Ha ma c'hellchemp adsevel d'an amzer gozh-kozh. Ha ma c'hellche rannyezhoù ar brezhoneg hag ar genetik deskiñ deomp war orinoù pobladur Breizh. Tangi Solieg zo yezhour. Soutenet en deus en dezenn doktorelezh ar bloaz-mañ war ar mod ma cheñch ar brezhoneg a vro da vro dre Vreizh-Izel. Nadine Pellen zo sosiopoblañsourez. Studiañ a ra sosiologiezh ar yec'hed hag ar familh. Evit e zezenn, e 2012, he doa studiet genetik er boblañs en-dro d'ar c'hleñved ha mukoviscidoz. Daou enklasker war daou zanvez disheñvel-krenn. Koulskoude, ken souezhus hag e c'hell bezañ, emaint o-daou o paouez skrivañ ur pennad asambles. Disoc'hoù o enklaskoù e Breizh-Izel a c'hell sikour da gompren istor Breizh-Izel, he foblañs hag he yezh. Tangi Solieg en deus graet ar studiadenn dialektometri, metra ar rannyezhoù, diwar Atlas nevez Breizh-Izel. En atlas-mañ e kaver distagadurioù disheñvel ar brezhoneg evel m'int deuet a rumm da rumm. Tangi Solieg en deus muzuliet, gant un algoritm urzhiataerezh, an hed etre an distagadurioù. Klasket em eus neuze gwelet gant an algoritm pegen heñvel e oa daou zistagadur evit daou lec'h disheñvel. An algoritm a laboure e-unan hag a lavare din er fin kont pegen heñvel e oa an daou zistagadur, peseurt diferz a vije kaet. Goude en deus analizet an disoc'hoù. Da gentañ e vez gwelet sklaer daou dachad e Breizh-Izel rannet gant un ael gwalarn gevret. An daou dakad-se a zigouez mod pe vod gant ar pezh a oa tachad ar pobloù galian an Osismi hag ar Veneted. Er gwalarn e bro an Osismi eo heñveloc'h ar brezhonegoù, kichen er gevred e disheñveloc'h ar brezhonegoù hiriv an deiz. Daou dachad ha n'o deus ket a memes istor neuze. Goude e c'heller gwelet enno tachadoù bihanoc'h, dek en holl. En tachad Gwalarn e kaver tri zachad unvan a-walc'h, hag a zigas da soñj mui pe vui eus an eskoptioù kozh Kerne, Leon ha Treger. En tachad gevred avat e kaver seizh tachad bihan kalz disheñveloc'h an eil diouzh egile e-skoaz re ar Gwalarn. Nadine Pellen he deus labouret war genealogiezh tud klañv gant ar mukoviscidoz e Breizh, ar rannvro eus Frañs lec'h m'eo a-stankañ ar c'hleñved. E studiadenn a glaske kompren pegen stank eo ar c'hleñved e Breizh ha penaos eo ingalet dre ar vro. Ur c'hleñved genetek eo ar mukoviscidoz ha evit tud klañv diaes eo tennañ an alan ha diskenn ar boued ha abalamour da se ne vevont ket kozh an dud gant ar c'hleñved-mañ. Ur bugel a vo klañv gant ar mukoviscidoz ma'z eus e pep hini eus e dud biologel yac'h un distresadenn war ar gen CFTR hag a zo war ar c'hromozom seizh met meur a zistresadenn disheñvel a c'hell bezañ war ar gen CFTR. Neuze ez eus meur a zoare da vezañ klañv. Evit gouzout deus pelec'h e teu ar mukoviscidoz he deus studiet Nadine Pellet gwezennoù lignez ur mell a zougerien yac'h ar gen CFTR. Tadoù ha mammoù d'an dud klañv hiziv. Kement ha tost da 600 000 a hendadoù eeun o deus bevet etre ar c'hwezekvet kantved hag hiziv. Goude bezañ analizet ar sifroù gant al logisiel Granit Muco he deus savet kartennoù da welet tachadoù hendadoù klañvidi hiziv. Gwelet hon eus eo chomet ar boblañs da vevañ er memes lec'hioù, met er memes lec'hioù a-dreuz ar c'hleñvedoù. Da gentañ e weler eo stankoc'h ar c'hleñved e Breizh-Izel, e-lec'h ma vez komzet ar brezhoneg, eget e Breizh-Uhel. E Gwalarn Breizh eget e Gevred. E Bro-Leon ez eus un tachad m'eo tizhet kenañ ar boblañs ennañ, unan all e Bro-Gerne hag unan all e Bro-Dreger. Stabil-kenañ e oa ar framm sosial ha da-heul framm genetek ar boblañs. Setu ma soñj Nadine Pelen ez eo ar poblañsoù studiet diskennidi eus strolladoù a veve er memes broioù e penn-kentañ ar Grennamzer. Marteze ar mukoviscidoz a zo deuet eus Enez Vreizh pa 'z eo deuet ar Vretoned da chom amañ e Breizh etre ar pevare hag ar seizhvet kantved. E genetik e komzer eus an efed diazezer. Pa'z eus nebeutoc'h a liesseurted genetek en ur poblañs eget er poblañs m'eo deuet diwarni. Kenglotañ strizh a ra an tachadoù genetek merket gant Nadine Pelen gant an tachadoù yezhel merket gant Tangi Solieg. Rannyezhoù ar brezhoneg evel anveomp a-vremañ a oa e go e gwirionez abaoe pell zo pezh zo nebeut-tre a ouzer diwar o istor. Hag an dra-se a gas ac'hanomp da soñjal la takadoù rannyezhoù ar brezhoneg zo en em stummet buan-tre. Pa 'z eus nebeut-kenañ a zielloù istorel war donedigezh ar Vretoned da Armorica etre ar pevare hag ar seizhvet kantved ez eo talvoudus-kenañ an div studiadenn distag-mañ war ar brezhoneg ha war ar genetik. Dreist-holl pa ziskouezont tachadoù ken sklaer deuet kredabras diwar liammoù hir etre poblañsoù Enez Vreizh ha re Vreizh. Evit doare e lavarfe an div studiadenn ar memes tra. Deuet e vefe d'ar memes poent ha doareoù disheñvel ar brezhoneg e go hag ar genoù disheñvel, dreist-holl e gwalarn Breizh-Izel.